Nous sommes jeudi 10 février 2022 et c'est un plaisir renouvelé pour moi, mesdames et messieurs, de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir à toutes et à tous et bienvenue. Le Conseil constitutionnel a pris acte de la démission de l'ancien président Roch Marc Christian Kaboré depuis le 24 janvier dernier de la vacance du pouvoir. Le Conseil constitutionnel a ensuite décidé que le lieutenant-colonel Paul-Henri Sandaogo Damiba est le président du Faso pour compter du 24 janvier 2022. Le président du Faso prêtera serment à une date qui n'est pas encore connue pour le moment devant le Conseil constitutionnel. Le chef d'état-major de l'armée de terre, le colonel Adam Néré, a été installé officiellement ce matin. Il prend donc le commandement de l'armée de terre. Officier d'infanterie, le nouveau chef d'état-major a occupé plusieurs fonctions. Il a été le commandant de la deuxième région militaire, commandant du groupement d'instruction des forces armées, commandant de l'académie militaire Georges Namoano, mais aussi le chef de la division opération de l'état-major des armées. Le mouvement de libération du peuple, une organisation de la société civile, a lancé ses activités ce matin. Cette association qui lutte pour les droits des Burkinabés prévoit mener des activités culturelles et sportives pour soutenir le MPSR. Selon le secrétaire général de ce mouvement, Isidore Gouba, son association effectuera une visite aux déplacés internes dans les jours à venir. La deuxième édition du Salon international de la climatisation et de la réfrigération de Ouagadougou, en abrégé SICRO, se tiendra du 3 au 5 mars prochain. Cette édition est placée sous le thème Technologie du froid et énergie renouvelable, facteur de développement durable au profit de nos populations. Ce salon a donc pour objectif de renforcer les actions pour la promotion du froid au Burkina Faso. Le salon sera également l'occasion de faire connaître au public la technologie du froid. Les responsables du SICRO ont tenu une conférence de presse ce matin. Les étalons du Burkina Faso affronteront un match amical le 23 mars prochain l'équipe de la Belgique. Et ce sera leur première sortie après la CAN Cameroun 2021. Mesdames et messieurs, c'est tout pour ce flash d'information. Merci à vous qui nous avez suivis. Le Flash Info Amoré, présentation Soumaïla Arabo. Zabr pʋʋs n be ne yãmb fãa Savan TV gɛtba na n kẽd kiba koɛsa pʋga sẽn pʋʋsa mira Yahoe barka la yãmb fãa bark poore n wilg yãmb tɩ Burkina Faso tẽn-ko gũudbã Conseil constitutionnel la rãmb maana koɛɛg n wilgi tɩ bãmb mikame tɩ président Roch Marc Christian Kabore maana sigb basr sebre tɩ b boond tɩ lettre de démission n wilg tɩ b pa na n leb n tõog n zãnaamã yaa rẽnda tɩ bãmb leb n miki tɩ lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba n zãad naamã wotone tɩ bãmb tik tẽn-kugrã n wilgi tɩ b tõe n zã naamã la kalaka rẽndame tɩ b wa wẽene Conseil constitutionnel la taoore tɩ b na n zã naamã neere b na n modgame tɩ Burkina Faso nin-buiidã sũur yɩ noogo la b na n pa yãk wakat n wilgi wẽnega sẽn na n yɩ wakat ning ye. Burkina Faso sodaasa sẽn get b tẽngr zabr yelle tɩ boond tɩ l'armée de terre a taoor soaba b rɩka b tʋʋmde yaa colonel Adam Nere yaa rũndã yibeoogã wotone la rɩk b zɩɩba n doglgba neda wakat sẽn looge. B yɩ soda naaba zĩise wʋsgo, b yɩ région militaire dãmba yiib soabã taoor soaba, b leb n yɩ Académie militaire Georges Namoano taoor soaba rat n yetɩ sodaasa karemdo kẽengã sẽn be pʋgã, b leb n yɩ état major pʋga chef des opérations ninga sẽn gete zab laasa yelle. Sul n wilgi tɩ bãmb na n maana tʋʋm ka tɛgse wa yĩn wɩsgr tʋʋma la rog mik wɛɛngẽ rem-bud tɩ n sõng MPSR naama wotone. Bãmb sulla sẽn boond tɩ Mouvement de libération du peuple, b yãka yãmb na n teel sodaasã sẽn zãad naama wotone na yetɩ nin-buiida yal n wa yẽ koglgo bale. Bãmb mikame tɩ yaa MPSR sodaasã n na n tõog yetɩ nin-buiida yal n wa yẽ koglg wotone. B wilgame tɩ kala kame b na n dɩka no-kẽndre n bao teero n tɩ sõnge neb ninsba sẽn zoe n yõ gãag soab tɩ wotone la kaset tɩ bãmb me be nin-buiida yʋʋr yĩnga. Maasga tʋʋm tɩ boond tɩ froid wã a na n talla tigs kẽengã yiib n soaba tɩ boond tɩ salon salo wã baooda koɛɛ-koɛɛga tɩ sikro a na n yɩ mars kiig rasmã tãabo n tɩ tãaga rasmã nus n wat wotone. B na n tika koe-zugu n wilgd tɩ maasga wotone wã a tõe n tikame n me tẽng wotone t'a kẽng taoore bale. Teer wʋsg n be beene sãn tõe n ning maasgã pʋga tɩ pa sãame a koosga tõe n wa yaa naana n yɩɩde maasgã sẽn ka na n be beene tɩ teerã sãamd wotone tɩ sãamde wa koaadba gondba ne lɛɛbdbɛ teedo la b ligd wotone. B wilgame tɩ nebã soglge tɩ b na n wa vẽnega maasgã n tar yõod ninga n kõ Burkina Faso nin-buiidã. D na n tɩ baasa ne étalon rãmbã sẽn sɛ CAN Cameroun 2021 leb n sog ne n dat n tõ ne Belgique équipe wotone yaa mars kuiirã sẽn pisi la a wɛ sẽn wate kibara sẽn nan tar tõnd me tɩ taasd yãmba la woto. D pʋʋsɩ la barka ges sõng la y kelg sõngo Savane TV wã na leb n kõd wakat tɩ d leb n paam taaba.